أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. N baadiŋolu, n fele niŋ Qur'aanoo bi taa kaŋ, kunuŋ n loota nuŋ aaya 183. Bii bituŋ m be wutu la wo le la, inshallah, ka naa fo aaya 186. Hani bii Qur'aanoo be n samba kaŋ, a ka miŋ ne tandi n na jaŋ. N ko hani bii a ka hadamadiŋolu la, i hakkiloolu, i niyolu, i la miiraɲaa, a landiɲaa kulloo lemu, ate Ala dammaa le be yinkiriŋ a la, a ka wo le koyindi n ɲe. Ɲiŋ kamma la wo taaraŋ siloo, wo miiraɲaa, wo jeeriɲaalu, hakkiloo la taamandiriɲaa la, n si hakkiloo tu, miŋ mu tanoo ti n na jamfaa la, miŋ maŋ ke tanoo ti n na bulaa nooma. Wo le ye a tinna a juubee baŋ, naafiki bundaa to, kaafiri bundaa to, miŋ mu balaŋo ti, aniŋ fulankafu kundaa to. Qur'aanoo niŋ a be diyaamu la n ɲe, a maŋ feŋ tu jee, ntolu le buka a koroosi ka a kotosiŋ, ntolu le buka a la kumoo ɲiniŋ, a ɲanta ɲiniŋ la ɲaamiŋ. Wo le ye a tinna, bundaa miŋ be dendiŋ hadamadiŋo niyo karaŋo la, human psychology, niŋ wonteŋ Qur'aanoo ye hadamadiŋo taa le, a ye a bondi ɲoŋ to ko karallaa ka bayoo fara ɲaamiŋ ka a kuntuŋ kuntuŋ ka naa a bee coki. Woto karallaa ka bayoo fara, ite ka a miira ka a tiɲaa, a ka naa a bee dadaa ka ke dendikoo ti. Qur'aanoo ye moo landi teŋ ne, a ye a bee seneyandi. Bari hayhat, a keta feŋ ti miŋ jamfata, uqulul muslima, hadamadiŋolu hakkiloo, dankeneyaa moolu, aniŋ musilimoolu hakkiloolu, a naata jamfa Qur'aanoo la haqiiqa niŋ a la maahiya la, wo lemu a la nafaa, a la essence and the reality. N ka kumoolu taa n ka i kafu ɲoŋ ma miŋ maŋ lasiloo soto, miŋ maŋ loodulaa soto, Ala na jaŋ moyi ma. A ko n ɲe, fa in kaddabuka, a be diyaamu kaŋ kiilaa le ye mubasharatan, asalatan, wo lemu lasiloo ti. A ye sartoo dii, a ko niŋ ɲiŋ moolu minnu ye a loŋ ko kiilaa sallallahu alayhi wasallam wahiyoo be jii kaŋ a la baluwo kono jamaanoo miŋ na, a niŋ keloolu le benta miŋ keta Uhud ti aniŋ Badr. Moolu miŋ ye a loŋ ko kaatu moolu keta saba ti, dankeneyaa moolu minnu la dankeneyaa be sahariŋ, teema kundankoolu minnu ye a loŋ ko i maŋ a loŋ i be miŋ muta la. Sabanjaŋo wolu mu munaafiquunoolu le ti, maradu ala nifaq, wolu mu professoolu le ti, fo labaŋo i keta muŋ ti ye a noo fo a tambita. Bari moo kundaa wo moo kundaa, a ka ɲiŋ moo saboo soto le. Wo le ye a tinna the undecided minnu maŋ paree, the decided minnu pareeta, and those on the fringes, minnu be lansaŋo kaŋ, siŋo be jaŋ, siŋo be jaŋ. Niŋ nafaa be jaŋ i ye taa, niŋ nafaa be jaŋ i ye taa. Wo le ye a tinna jaŋ a naata a ko n ɲe ko, fa in kaddabuka, niŋ i ye i faniyandi, takdiboo be muŋ ne ti, a ko i buka i faniyandi. Aaya doo to a ka a ko i buka i faniyandi, miŋ ye a saabu, itolu ka, i maŋ ke ko i ka ite le faniyandi, kaatu i ye ite toolaa amiin la le janniŋ i be i kii la. Bari miŋ jiita, itolu ye a miira wo ka i la nafaa le tiɲaa, duŋ tooɲaa lemu. I be i la miira jawoo niŋ jika jawoo niŋ baluuɲaa jawoo miŋ na, Qur'aanoo naata ka wo le bondi, kaatu a lasiloo naata ka naa miŋ ne ke moo ye, wo lemu islahu dhatul insan, human rehabilitation. Ka hadamadiŋo murundi a la mooyaa to, ko Maariyo ye miŋ dii a la, wa laqad karamna bani Adam, Isra la aaya 16, ka a tandi ko Ala buuɲaa ka a dii a la. Bari wo buuɲaa muŋ ne ye a tinna hadamadiŋo loota Qur'aanoo ɲaatiliŋo la, a ka a maŋ soŋ, kaatu ate hadamadiŋo be tilimbaliyaa kaŋ hadamadiŋ doo le kaŋ. A be tilimbaliyaa kaŋ a faŋo le kaŋ, wo le ye a tinna biriŋ a naata wa jahadu biha, balaŋo keta a la, bari sondomoolu sonta ko ɲiŋ noŋ Ala la diyaamoo ti, ɲiŋ ne fanaŋ mu baluu ɲiimaa ti. Wo le ye a tinna a ko n ɲe, fa in kaddabuka, niŋ i ye i faniyandi, koyi miŋ naati, i maŋ ite faniyandi de. I ye a loŋ ne ko tooɲaa loŋ, kaatu i ye ite toolaa al aminu sadiq la janniŋ kiilaariyaa bi naa. A ko a ye, faqad kuddiba rusulu, i ye kiilaa jamaa le faniyandi, moo kundaa be teŋ ne. Minnu la nafaa be kuwo to, miŋ ye a loŋ ko a maŋ beteyaa, niŋ tooɲaa naata i ka tooɲaa kelendi le. Minnu ye a loŋ ko i ka nafaa domo, nafaa tiyolu te nooma, kuwo to miŋ maŋ beteyaa, niŋ tooɲaa naata i ka kafu wo moolu kaŋ ne puru ka tooɲaa kelendi. Wo le ye a tinna ɲiŋ dulaa kummaata baake n si a loŋ moo kundaa, moolu ka tooɲaa kelendi miŋ kaŋ, kaatu wo tooɲaa, a naata ka a tandi i la ko ali ka miŋ kili nafaa la, nafaa teŋ, kaatu tooɲiroo le bi jee moolu la aniŋ ali faŋolu. Wo le ye a tinna a ko n ɲe ko min qablika, janniŋ ite bi naa, qabli mu muŋ ne ti, zarfoo loŋ, bi ma'na zamanan wa makanan. Wo le ye a tinna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, a ko rusulun, a ye a ke jamaa ti, kiilaalu minnu bee naata i ye i faniyandi le, woto ite kiliŋo miŋ naata, i naata rahmatan lil alamin. Niŋ i ye i faniyandi, aada loŋ miŋ be moolu bulu, hadamadiŋ kundaa buka ɲiŋ aadoo bula fo janniŋ duniyaa be baŋ na. Wo le ye a tinna a ko n ɲe ko, ja'u bil bayyinat, a juubee annabiyomoolu, Ala ye i sasi dookuwo miŋ na, tashrifan, buuɲaa bi jee, taklifan, sasiroo bi jee. A dimita le, a ka a fo ja'u, a maŋ a fo ataw. Kaatu ja'u, niŋ ja'a naata Qur'aanoo kono, miŋ be a kooma koleyaa loŋ. A ko ja'u, i ye naa feeroo ke, bi ma'ana itolu le naata, kaatu Naafeeroo keta miŋ ne ti, aslan Ala faŋo le ye kii, a ye daliiloolu dii i la. Bari ja'u, kaatu itolu le keta sababoo ti ka a futandi moolu la. A ko ja'u bil bayyinati, i ye daliili koyoolu naati moolu kaŋ. Ali miŋ ye a loŋ ko a maŋ naa ke mubayyinati, i ye miŋ koyindi de. Bayyinati, wo faŋo le keta koyindirilaa ti. A ko wa zuburi, aniŋ kitaaboolu minnu ye a loŋ ko i ka moolu fatandi, kana ɲiŋ ke, ka moolu yaamari ɲiŋ ke. Wo le mu muŋ ti? Az-zajar wal intihar, bi ma'na al-man'a, ka moolu bali. Wo le mu booksolu ti miŋ they are imperative, they have the injunction and they have the prohibitions. A ko n ye wal kitabil munir, kitaabu saba le naata moo kundaa, kiilaalu minnu bee tambita category saba loŋ. Foloo foloo al mu'jizati, kaawakuwolu, Musa alayhi salam, a la dokoo niŋ a buloo, aniŋ Salih la ɲonkomoo, aniŋ Nuha la kuluŋo, ɲinnu bee mu mu'jizatu zamaniya waqtiya le ti. Wo loŋ a ka sabati miŋ ne kamma bil iyani, seedeyaa. Minnu ye a je a ye sondomoo mammandi, minnu sonta a la a sonta, minnu maŋ soŋ a la a sonta. Bari biriŋ Qur'aanoo ye a dantee ko ɲiŋ mu'jizatolu, kaawakuwolu naata, a keta lizaman, waajiboo ti musilimoo kaŋ i ye laa ko i tambita duŋ tooɲaa le mu i ti. Wo le ye a tinna jaŋ biriŋ a naata, a ye wolu le foloo tambindi, a naata kitaaboo doolu tambindi. Dawud alayhi salam mansakee loŋ, Zuburoo le be a bulu, Zubur, kaatu kitaaboo miŋ ka yaamaroo ke, a ka madahoo ke, a ka Ala tentu, a ka moolu fatandi, a ka moolu yaamari, wo le ye a tinna a keta malakoo ti. Ala ko a ye ɲaadii, ya Dawuda inna ja'alnaka khalifa fil ard, fahkum bayna an-nasi bil haqqi, bis sabit. Miŋ be sabatiriŋ, a maŋ a fo a ye bil adil, kaatu bi tabi'atul hal, wo loŋ annabiyomoo mu moo le ti miŋ tilinta fo a banta, bari kiitiraŋo ɲanta ke la feŋ ne ti miŋ bota Ala yaa, miŋ be sabatiriŋ, a buka jenke, wo loŋ Ala ye kiitiye miŋ landi. Biriŋ a bota wo to a ko a ye ko wal kitabil munir, kitabul munir, wo le ye a tinna miŋ bi taa siiɲaa luulu, nooroo Qur'aanoo kono ala ma azunnu, Qur'aanoo ye a naati miŋ bi taa fo 36 ala ma, no, 43, bari al munir, a ye karoo mankutu qamar al munir, a ye malafeŋo siraj al munir, kiilaa sallallahu alayhi wasallam, bari a ko ya ayyuhan nabi inna arsalnaka, aayoo labaŋo to, a ko wa siraj al munir. Al munir a keta muŋ ti? Ismul fa'iloo ti, bi ma'na wo loŋ feŋo miŋ ka noorandiroo ke, wo loŋ a ye a kili wo la, a ko kitabul munir, kitaaboo miŋ ka noorandiroo ke diboo la, ka sondomoolu noorandi, ka hakkiloolu noorandi, ka tooɲaa niŋ bataroo bo ɲoŋ to, kaatu a ka diboo tiɲaa le. A ko kullu nafsin, a ko niilamaa wo niilamaa, juubee a ye miŋ ke jaŋ. Kullu nafsin dha'iqatul mawti, a juubee de. Ɲiŋ kumoo i bota miŋ ɲininkaa jaŋ, i bota miŋ ɲininkaa kaŋ. Summa la yamutu fiha wala yahya. Moo te faa la daamiŋ a te baluu la. Niŋ i ye wo juubee, a ka munta ko feŋ fula i keta siinaa ti, kaatu baluwo aniŋ saayaa mu siinaa le ti. Woto wolu maŋ ɲaŋ na tara la kafu kaŋ dulaa kiliŋo to. Bari niŋ a fasari i ye ɲaamiŋ, la yamutu fiha, a te faa la jee, kaatu saayaa banta le. A ye saayaa dadaa miŋ kaŋ, ka n suwandi, aniŋ ka n tesi jumaa la baaroo ɲiiɲaata, a be joo kaŋ ne, la mawta ba'da, wo waatoo koolaa. Bari a naata miŋ ne tandi i la, ka a tandi i la ko wo kuwo fanaŋ, a te baluu la, kaatu dimbaa be jani la, bari i te faa la, wo maŋ ke baluwo ti. Wo le ye a tinna jaŋ a moyi a ka miŋ fo i ye. A ko i ye kullu nafsin, niilamaa wo niilamaa, dha'iqatul mawt, a ko a be saayaa nene la le. Bari niyo buka saa, niyo te faa la noo. Ka feŋo nene, aniŋ ka faa i te ke la noo. Saayaa, miŋ faata a buka feŋo nene noo. Faa si a ke noo baŋ? Bari Qur'aanoo la diyaamu ɲaa juubee, kullu nafsin. A ye kullu naati Araabu kaŋo to, kullu ate mu harfoo le ti, a ka ke too fanaŋ ti, too miŋ ye a loŋ ko a kotoo ka naa tawkiidan, ka bambandiroo ke kumakaŋo la. Ɲiŋ kamma la i kana a miira ko doolu bota jee le. A kotoo niŋ a naata, a kotoo miŋ ti, a ka naa koto fula le la. Imma istighraqan, a ye feŋ wo feŋ fo a daa bi jee le, wa imma kathiran, wo loŋ feŋ jamaa bi jee le, bari a maŋ ke ko a bee le bi jee. I ka miŋ kili al umum aniŋ salbul umum aniŋ ijabul umum. Wo loŋ muŋ ti umumu salbu aniŋ salbul umum. Wo loŋ ka a bee bondi jee, walla ka doo bondi jee, ka doo tu jee, bari kullu ka dookuwo miŋ ke, a ka naa tuma doolu bi jee, al istighraq, kullu man alayha fanin. Allah subhanahu wa ta'ala dammaa le be tu la. Tudammiru kullu shay'in bi amri rabbiha. Feŋo doolu bi jee, wolu maŋ tumboŋ, wolu tuta jee le. Araabu kaŋo to niŋ i ko kulla, ate fanaŋ kotoo mu miŋ ti, i ka a sembendi fi'iloo bala le, masdaroo bala, fala tamilu kullal mayl, yanubu anil masdar ala annahu maf'ulan mutlaqan. Ɲiŋ kamma la a ye ke muŋ ti, the infinitive form of the verb. Kulla fanaŋ i ka a ke muŋ ko la adverb of time. Wo le ye a tinna mashaytu kulla nahar. N na tiloo bee taama, yanubu ani zarf, a kotoo ka ke miŋ ne ti adverb of time. Wo le ye a tinna kulla nahar, kulla keta muŋ ti idafatan ila nahar, ɲiŋ mu nahawu bundaa le ti miŋ moolu fanaŋ si nafaa je, ka a je ko kulla ka ɲiŋ dookuwo ke le, i ka a idafa ila al masdar, niŋ i ye a ke masdaroo bala yanubu anhu ala annahu maf'ulan mutlaqan, i ka a ke idafatan ila zarfu zaman, yani niyabatan anhu ala annahu zarfu zaman, a ka ɲiŋ dookuwo ke le. So wo le ye a tinna biriŋ a ye kullu naati jaŋ, a ko kullu nafsin, niilamaa wo niilamaa, nafsoo kotoo ka naa as-shakhsu moo jaatoo la, nafsu ka naa yeloo la, nafsu ka naa niyo la, nafsu ka naa niyo la, miŋ ye a loŋ ko a ka balundiroo ke. Qur'aanoo too mu ruuhoo le ti, Isa alayhi salam kalimatullah ruuhoo loŋ, Qur'aanoo faŋo mu ruuhoo le ti, li annahu kaatu yuhyi, a ka balundiroo ke nufus, niyolu la ka i murundi ila rabbiha, a maariyo kaŋ. Bari niŋ a ko i ko niilamaa wo niilamaa ka saayaa ne le, niyo duŋ be baluuriŋ, niyo buka faa. Kodi, wo be muruŋ na irji'i ila rabbika radiyatan mardiya. Baloo jaatoo le ka faa. Wo to a kotoo mu muŋ ti, kullu nafsin dha'iqatu alami mawti jasadiha. Niilamaa wo niilamaa, a be baloo miŋ kono, niyo be baloo miŋ kono, wo baloo la saayaa a ka a kalamuta le. Bari niyo faŋo te faa la. Bari niŋ i ko niyo faŋo le ye saayaa nene, wo to niŋ a ye a nene, wo to a faŋo ɲanta faa la le. Bari a maŋ ɲaŋ na faa la, kaatu niyo mu amuroo le ti min Allah, kun fayakun, a keta, wo amuroo doroŋ ne ka muru ila Allah. Wo to niŋ a keta wo ɲaama, ka niyo, ka neneroo ke aniŋ ka faa siinaalu le mu, i te ɲoŋ moyi la. Wo to a kotoo be ke la muŋ ne ti, kullu nafsin dha'iqatu alami mawta jasadiha. A baloo la saayaa a ka wo le nene. Kaatu feŋo miŋ neneta i maŋ a je, feŋo miŋ ye neneroo ke a maŋ faa, i maŋ a je. Aayoo miŋ bota kunuŋ a ko, dhuqu adhabal hariq. Ali neneroo ke muŋ na, amuroo loŋ tahdidan wa tabkitan, jusuboo kamma la dimbaa la janoo, ali a nene. I be feŋo miŋ nene kaŋ, wo buka i faa. Wo to i be tu la jee le abadan, i ka miŋ ɲininkaa. Allahu akbar. Wo le ye a tinna Qur'aanoo ate loŋ Ala la diyaamoo ti. A ko n ɲe ko wa innama tuwaffawna, a ko wa innama tuwaffawna ujurakum yawmal qiyama. Ay innama naati wo loŋ miŋ mu kuwo ti, innal amra, inna alladhi, innama naati niŋ i ye a ke kasroo fanaŋ ti ka a tandi ko, the exclusive article ka a je ko, ɲiŋ kuwo be miŋ ne wuluu la sooma, a ko innama tuwaffawna, a ko wo loŋ muŋ ti tooɲaa tooɲaa, i be alu joora la, inna naata a ye tawkiidoo ke maase kenoo a la ismoo ti, tuwaffawna, wo le ye a tinna inna dunta muŋ na, ma kaffa naata, tuwaffawna baaroo naata, kaatu inna ka duŋ miŋ ne kono to. Bari biriŋ ma naata a keta kaffa, wo ye a la dookuwo wasa, wo le ye a tinna jaŋ a keta inna dunta muŋ na, tuwaffawna, wo duŋ mu baaroo le ti. A ko innama tuwaffawna ujurakum, a ko miŋ mu kuwo ti i be alu joo la, ali la joo le la, atolu minnu ye a loŋ ko, atolu be duniyaa nuŋ Ala ye ali daa ka a batu, niŋ ali naata Ala yaa subhanahu wa taala, a ko a be ali timmandiroo ke la ali ye ali la joo la, ali ye miŋ baara, Ala ye kuu kende wo kuu kende ke a ka i joo le a ye a siyaa. I ye kuu kuruŋ wo kuu kuruŋ ke a ka i joo le, fo a la junube kafaroo kunta miŋ to, bari a buka i joo ka a tambindi i ye miŋ ke. A ko n ɲe yawmal qiyama, zarfoo naata bi ma'ana fi yawmil qiyama. Bari biriŋ a ye nas'oo ke doroŋ, a keta yawma mansuban, a keta ala zarfiyya az-zamaniyya. A ye luŋo taa, a ye a ke qiyama bala, kaatu luŋ baa loŋ wo luŋo koolaa lundoo ti jee. A ko faman zuhziha. Allahu akbar. Hani moo miŋ ye ɲiŋ kumakaŋo moyi, zuhziha. Hani i maŋ Araabu kaŋo moyi, i si a loŋ ko ɲiŋ kumoo ye kuu le fuluu. Niŋ littérature kono i ka ɲiŋ ne kili onomatopoeia. Niŋ i ye bere baa fayi koloŋ dinkariŋo kono, a buka kuma bum. Wo le ye a tinna fa damdam. I si a loŋ ko jee kuu baa le keta wo bankoo kaŋ. Kaatu damdam maa ye miŋ dii i la, wo kuliyaata baake le. Fa kubkibu, niŋ i ye wo moyi doroŋ, i si a loŋ ko boyi baa le keta jee. Wo le ye a tinna jee a ko i ye ko zuhziha. A ka munta ko kuma kiliŋo a ye a sukundi siiɲaa fula. Zaha, zaha, a ko zuhziha. Wo le ye a tinna Qur'aanoo kono a ɲaata siiɲaa fula le, a ko ɲaadii hani niŋ moo siimaata 1000 sana, fama huwa bimuzahzihihi anin nar. Wo te i jamfandi la. Kalimatul muzahaha, a kotoo mu ne ti zaha, niŋ i ko zaha wo loŋ ba'ada, a jamfata. Yazihu, a be jamfa la, zahhan bi ma'ana jamfoo la, zuhziha bi ma'ana ub'ida, i ye a jamfandi. A ko wo le ye a tinna faman zuhziha, i ye moo miŋ jamfandi, wo loŋ ite maarii sababoo ti jee. I jamfata a la fo labaŋo i maŋ a kalamuta, sababoo miŋ ɲanta i samba la jee. A ko anin nari, ka i jamfandi ba'idan, wo loŋ muŋ ti adhaban nari, dimbaa la yankankatoo la, wala sababu dukhulin nar, wala dimbaa sababoo miŋ dunta jee, wa udkhila, a juubee mabniyun lil majhul, wo loŋ i ye miŋ jamfandi Ala dammaa le ka wo ke. Bari a be diyaamu kaŋ siyaakoo miŋ na, moo miŋ balanta ate Ala la yaamaroo la, a be diyaamu kaŋ wo le la, i maŋ a je tuwaffawna, a ye a ke mabniyun lil majhul. A be londiŋ ne miŋ be joo ke la. Bari a be diyaamu kaŋ contexte miŋ na, a siyaak, A ka diyaamu moolu la kuwo la miŋ balanta ate Ala la yaamaroo la biriŋ a be baluuriŋ. Wo le ye a tinna jaŋ a naata a ko فمن زحزح. I ye moo miŋ jamfandi, a keta مبني للمجهول, a ko عن النار، عن عذاب النار، wala سبب دخول النار، أو سبب ارتكاب المآسي التي تؤدي إلى دخول إلى النار. Miŋ be i samba la dimbaa to, وأدخل, i naata i dundi, a moyi de, i ye i jamfa tooroo la. Wo le ye a tinna hadamadiŋo, janniŋ i be feŋ kendoo dii la a la ka a garanti ko a beteyaata, a jamfandi feŋo la miŋ be wo feŋo tiɲaa la a ye. Ɲiŋ kumoo niŋ a moyi baŋ? Janniŋ i be kuu kendoo dii la moo la miŋ be a nafaa la, feŋo miŋ be wo feŋo tiɲaa la, a naata wo jamfandi a la foloo, i ye feŋ kendoo dii a la. Niŋ wo nte a be a tiɲaa la le. Wo le ye a tinna وأدخل النار، وأدخل الجنة, i ye wo maarii dundi arijanoo kono, bi maana i ye a dundi siloo kaŋ miŋ be a samba la arijana duŋo kaŋ, wo le mu a kotoo ti. وأدخل الجنة, i ye a dundi dimbaa kono, a ko wo le mu, i ye a dundi arijanoo kono, a ko فقد فاز. الجنة والنار siinaalu le mu i ti. Janna neemoo le bi jee, النار azaaboo le bi jee, حريق janoo le bi jee. A ko n ye ko, فقد فاز, wo maarii gaɲeta le, أي من naati. من mu ismul mawsuuloo le ti, من ka ke ismu shartoo ti, bari lafzoo aniŋ ma'ana, niŋ i ye a la lafzoo taa, a ka mufradoo le dii, bari niŋ i ye a la ma'ana taa, a ka mufradoo dii, a ka jam'oo dii, a ka musanna dii, a ka muzakkaroo dii. I maŋ a je, فقد فاز, a ye a lafzoo taa, a ye ma'ana ke a la, wo loŋ kiliŋ wo kiliŋ. Ka a je ko alqiyaama moo buka moo la kuu duŋ, i faŋo le ka i taa duŋ. A ko فقد فاز, wo maarii gaɲeta le. A maarii kiisata le, a kiisata muŋ ne la? فقد فاز, a kiisata بثواب, joo la, wo maarii kiisata بعذاب النار, wo maarii kiisata le, يعني بنيل رضا الله, Ala la duɲoo, وغفرانه, aniŋ a la junube kafaroo. A ko وما الحياة الدنيا, biriŋ a ye i bandi, a juubee ka naa duniyaa tandi n na ɲaamiŋ. وما الحياة الدنيا, a ko duniyaa ɲiŋ mu muŋ ne ti? I ka a fo ɲiŋ ne أسلوب القصر. I ye nafiyoo naati, i ye feŋo bayi, i ye naa إلا naati, an article of exception. A ko ما الحياة الدنيا, bari a maŋ a fo i ye ko duniyaa baluwo maŋ beteyaa, baluu jumaa le maŋ beteyaa? Duniyaa baluwo miŋ ka i ɲiniŋ alkiyaama baluwo la, miŋ ka i ɲinandi a la. Duniyaa baluwo miŋ ka i neenee ka a fo i ye ko ɲiŋ baluwo be tu la jee le. Duniyaa baluwo miŋ ka a fo i ye ko hani niŋ n faata n te wuli la. Duniyaa baluwo miŋ ka a fo i ye ko duniyaa baluwo miŋ ti doroŋ ka i la nafaa ɲiniŋ. Ala kuu te jee, feŋ te jee, wo baluwolu maŋ beteyaa. Wo le ye a tinna moo faŋo ɲanta a loŋ na le ko, ite maarii keta ɲaa wo ɲaa duniyaa niŋ neemoo be i kunna, kuu kiliŋ fo i se wo ke. Fo i se domoroo ke, fo i se siinoo. Moo wo moo ka domoroo ke, a ka siinoo, a ka saasaa le. Moo wo moo ka domoroo ke, a ka siinoo, a be saasaa la le. Woto i se a loŋ ko baluwo maŋ garanti. A ko n ye ko وما الحياة الدنيا, a ko duniyaa baluwo maŋ ke, a ye hayaatoo naati, a ye duniyaa ke a bala, a ye a toolaa mine la duniyaa, a la sutiyaa kamma la, kaatu neemoo faŋo buka mee, neemoo be sumandiŋ, kinoo diyaata ɲaa wo ɲaa i buka mee a domoo la, damandi i ka wo le domo. Kodi, a ko n ye ko إلا متاع الغرور, a ko a maŋ ke feŋ ti fo kontaanoo miŋ ye a loŋ ko غرور, a ka moo marsa. A buka mee jee. متاع الغرور بمعنى يغرك أو يغررك. A ka i marsa le, i ye a miira a be tu la jee, wo tuma a te tu la jee. متاع، كلمة المتاع أو utility أو benefit أو advantage. Miŋ ka i nafaa. الغرور بمعنى مغرور. A ye a naati muŋ na? غر يغر غرورا, masdaroo la ka a je ko إضافة الاسم إلى المصدر, ka a je ko متاع loŋ miŋ keta مغرورا, wo loŋ a ka i marsa le, a ka i ɲinandi Ala la kuwo la le, ite ka a miira i be tu la jaŋ ne, wo tumoo i te tu la jaŋ, i ka a miira neemoo te baŋ na, a be baŋ na le, i ka a miira ko ite le taa mu, a ka buuti i bulu le, i ka a miira ko semboo be ite le bulu, luŋo miŋ i be i samba la kaburoo to semboo banta. Hani niŋ i kuuranta semboo banta. Bari a ye i bandi wo to, maadaama متاع الغرور loŋ, woto n si hakkiloo tu kuu dantaŋ ne bi jee baluwo kono fo a se i soto. A ko n ye ko لتبلون في أموالكم وأنفسكم. A ye a naati siiga kiliŋo loŋ. A ko ɲaadi? A ko n ye ko وإنما توفون. A keta مبني للمجهول ti kodi. A naata koteŋ jaŋ, a ko n ye ko لتبلون في أموالكم. A ko i be alu jarabi la, بلاء a naata Qur'aanoo kono على ما أظن miŋ bi taa fo 36. الابتلاء kotoo ka naa miŋ na, feŋo miŋ be i bulu, miŋ mu sababoo ti, miŋ ka i la baluwo diyandi, niŋ wo naasita i bulu, walla i ye a buusi i bulu, ابتلاء ka naa wo le la. Wo le ye a tinna لنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات. I maŋ a je ɲiŋ mu feŋolu le ti n na baluwo sababoo be minnu kaŋ. Niŋ i naasita doroŋ a ka wo loŋ ابتلاء ti. Wo loŋ the material aspect of our existence, the means of our survival. Niŋ wolu naasita doroŋ, walla moo ye tambulu doroŋ, woto ابتلاء ka naa wo le la, kaatu i be sitiriŋ niyo bala le. Wo le ye a tinna زين للناس حب الشهوات, wo kono muŋ ne bi jee? من الذهب والفضة والخيل والحرث المسومة. Fo nteŋ baŋ, والحرث والخيل المسومة والحرث, ɲinnu loŋ kuwo ti miŋ be niyolu bala. So wo le ye a tinna jaŋ a ko n ɲe ko, latublawunna, i be alu jarabi la, fi amwalikum, alu la naafuloo la. Imma sadaa bondi, wala infaaqoo ke fi sabilillah, wala i la naafuloo be talaa la le, wala kodoo la darajoo be jii la le, kodoo la semboo be jii la le, wala feŋ te soto la i be feŋ miŋ saŋ na, wala ite maarii la kodoo te taama la, wala i la businessoo te taama la. Ɲinnu bee mu ibtila'oo le ti, feŋo la miŋ ye a loŋ ko i la baluwo be looriŋ a kaŋ. Wa anfusikum, aniŋ ali faŋolu. Niŋ kodoo naasita, Qur'aanoo juubee a ka kuma ɲaamiŋ. Niŋ moolu la baluwo be looriŋ miŋ kaŋ, niŋ a naasita, miŋ ne ka naa moolu kaŋ? Kuuraŋo. Niŋ kuuraŋo naata, miŋ ne ka naa moolu kaŋ? Saayaa naata. Woto niyo ka moo jarabi jaŋ, kotoo mu miŋ ne ti, niŋ kuuraŋo naata, kodoo la bondoo naata. Kodoo medical expenditure a ka siyaa baake le. Niŋ i ye kodoo bondi, kodoo naasita, moo kuuranta, kuuraŋo ka danfundiroo le ke productionoo la, hadamadiŋolu la funti bundaalu. Woto niŋ wo keta saayaa fanaŋ siyaata, miŋ ne ka naa? Ka munta ko jaraboo naata. Allahu akbar. A ko n ɲe ko wala tasma'unna, woto ɲiŋ mu miŋ ti Qur'aanoo fele a ka musilime kullaa danda la. N be taa alihaaloo miŋ kono niŋ i be tooɲaa kaŋ. Foloo foloo i be jarabi la miŋ na i la kodoo. Kaatu kodoo ɲiŋ miŋ be i bulu ite ka a bee ke miŋ ne ti infaqan fi sabilillah. Tuma doolu bi jee i gaɲe, tuma doolu bi jee i te gaɲe la. Bari wo bee Ala sonta wo la kaatu a bee mu ibtila'oo le ti. Ka a je ko fo ite miŋ be i bulu i be a dii la fi sabilillah, fo i te a dii la inkaran, kaatu a ko, wala tahsabanna alladhina yabkhaluna bima atahumullahu min fadlihi, ko wo mu kayiroo le ti, a ko bal sharrun, wo mu tooroo le ti i wo moolu ye. Wo le ye a tinna a ko n ɲe ko, wala tasma'unna min alladhina utul kitab. A ko ali be moyiroo ke la ka bo moolu bulu i ye kitaaboo londoo dii minnu la. Ummul kitab, wo le ye a tinna Qur'aanoo niŋ a ye ahlul kitaaboo naati daawuŋ. Bari Qur'aanoo buka a fo i ye ko ahlul ilm. Bari a ka a fo i ye le ko ahlul kitab. A si ke noo ahloo wo le mu ahloo ti al kitab, kitaaboo ye londoo le fulu. Bari a ye kunna taki jaŋ ne, niŋ Qur'aanoo ye ahlul kitaaboo fo doroŋ, a ka i kunna taki miŋ ne la, wo lemu al ummiyuna, wo le ye a tinna Yahuudoolu ko laysa alayna fil ummiyina sabila. Niŋ i ye a moyi al ummi, wo lemu mantoo miŋ la yuktabu, la yaktubu, a buka safeeroo ke. Bari a ka karaŋo ke le, bari a buka safeeroo ke. Bari saayiŋ biriŋ Qur'aanoo jiita, wo kumakaŋo maŋ naa koteŋ saliha, muŋ ne ye a saabu, huwa alladhi laqad manna Allahu ala al-mu'minin idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, a ye miŋ ne fo i ye, yatlu alayhim ayatihi wa yu'allimuhumul kitaba wal hikma wa yuzakkihim. Woto a ye i karandi le. Woto saayiŋ ummiya banta le, kitaaba ka naa le. Kaatu i ye karaŋo moyi daa-wo-daa kitaaboo, alkitaaba be wo le kono. Wo le ye a tinna moolu si jaŋ moyi baake. Biriŋ Qur'aanoo jiita, a foloota qira'a la, wa qira'a jam'ul adilla wa bayan wa sifatullah al khalq. Biriŋ wo keta doroŋ a ka munta ko sifatul ummiya ɲanta baŋ na le. Umma maŋ ke koteŋ ummiya ti, kaatu n ka a karaŋ ne, n ka a safee. Bi quwwatil Qur'an wa bi quwwati ma ja'a bihi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wo le ye a tinna ɲiŋ kuwo fo a si koyi. Moolu ye bo wahmoo kono. Moolu ye bo, a to duŋ, m be miŋ kono a maŋ beŋ. Ɲiŋ mantoo le ɲanta duniyaa bee karandi la. Niŋ a tara Qur'aanoo loŋ miŋ be i bulu. A ko n ɲe utul kitaba, i ye kitaaboo dii minnu la min qablikum, janniŋ ali bi naa, tooɲaa loŋ. Kitaaboolu be i bulu i ye a jindi. Wo kitaaboolu ye kuluŋ fo, i ye jamaanoo fo. Bari wo kitaaboolu maŋ sooma fo. Ka wo kuwo juubee. Wo kitaaboolu ye kuluŋ fo, i ye wo moolu la jamaanoo fo, bari i maŋ sooma fo. Qur'aanoo naata, a ye kuluŋ koo fo, a ye kuluŋ fo, a ye sooma fanaŋ fo. A ye i danta le. Wo le ye a tinna a ko n ɲe ko musaddiqan lima bayna yadayhi min alkitab. A ko n ɲe ko utul kitaba bi ma'ana utul ilma, i ye londoo dii miŋ na. Kaatu i maŋ kitaaboo dii moo-wo-moo la. Bari wo kitaaboo ye miŋ ne dii i la, al ilm, wo londoo i naata a yelemandi, yuharrifuna al-kitab, yuharrifuna al-kalima an mawadi'ihi, wa yuharrifuna al-kalima min ba'di mawadi'ihi. Wo le ye a tinna moo-wo-moo ka moolu neenee, a ka kuu fula le ke. A ka kumoo bondi kumoo laadulaa la, a ka kumoo fanaŋ bondi a waatoo, a ɲanta fo la waatoo miŋ na. This is the techniques of deception. Ali naa hakkiloo tu, hani kawandilaalu, ali hakkiloo tu ɲiŋ kuwo to baŋ. Niŋ moo lafita i filindi la, a ka kumoo bondi in the context, siyaqul jumla. A kola kumoo bondi in the time context. A ye a bondi jamaanoo la a ɲanta fo la daamiŋ. Ɲoŋ filindoo ka ke teŋ. Wo le ye a tinna n ka ɲiŋ fo, moo ka kala aaya kiliŋ taa min al-Qur'an, i ka istidlaloo ke a la. Jumlatan min al-ayati sabiqa wal lahiqa. The preceding and the miŋ tambita aniŋ miŋ be a kooma, i ka wo le kafu, you get the picture complete. Wo le ye a tinna a ko n ɲe ko min qablikum, janniŋ ali bi naa. Wa min alladhina, aniŋ moolu, ɲiŋ moolu be, wo le ye a tinna, i maŋ a je bii kumoo naata, bii moo-wo-moo taata fo labaŋo, n ka miŋ kili unscientific science. Wo lemu londoo miŋ maŋ ke londoo ti, kaatu i maarii wo londoo ye i filindi le, ite maŋ londoo loŋ. Kaatu londi koyoo ɲanta moo samba la tooɲaa le kaŋ. Kodi, Wo le ye a tinna a be keeriŋ bii moolu ka balansoo ke ka a ko, niŋ ali be tooɲaa kaŋ, muŋ ne ye a tinna bataa be ali kaŋ? A bee mu, Qur'aanoo ka tanabbu'oo le ke. A bee mu ate kiitii kiliŋo le. A ko ali bi naa moyi la, i be ali jarabi la le, bari ali sabari, ali ye tu n na diinoo kaŋ. A ko n ye ko, من الذين أوتوا الكتاب ومن قبلكم, duŋ a be wo ɲaama le. Niŋ moo ye America juubee, UK, i si a fo, ɲiŋ moolu advanced technologically, scientifically, ntolu duŋ ko tooɲaa be n bulu, ntolu bi jaŋ hani bii ka ntolu so hani bii maanoo la. Ite le maŋ sababoo taa, Ala ye ite so le, bari ite le maŋ sababoo taa. Wolu ye sababoo le taa, ite maŋ a taa, wo doroŋ ne mu difference wo ti. Duniyaa be looriŋ luwaa le kaŋ, niŋ i ye a taa i be gaɲe la le, niŋ i maŋ a taa i te gaɲe la. Luwaa le ka taama duniyaa. A naata baara luwaa loŋ. Wo le ye a tinna خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا. Baaroo le ka duniyaa samba. Miira kenseŋo buka a samba, wala n taa le beteyaata kenseŋ. Dendi kaŋ ɲeemaa be i bulu, a be armooroo kono, i buka a duŋ, wo be i nafaa la baŋ? Niŋ i ye wo fo moolu ye, a maŋ moolu nafaa fanaŋ, ti jawante. A ko n ye ومن الذين, aniŋ moolu أشركوا, minnu ye shirikoo ke, minnu ye a loŋ ko atheistolu le mu i ti, i be keeriŋ duniyaa. Atheistolu be wuli kaŋ ne. Bari itolu le ye a loŋ ko atheism maŋ ke tooɲaa ti. Bari i ka moolu le neenee minnu ɲanta neenee la, hakkiloo maŋ kamali. Atheism, i faŋolu ye a loŋ ko tooɲaa teŋ. Hadamadiŋo la identity te a faŋo bondi la noo Ala nooma. Kaatu Ala ye programoo le ke a jaatoo kono miŋ mu niyo ti. Wo niyo buka i danku feŋ na إلا إلى الله، وإلى الله تصير الأمور. Woto saayiŋ deceptionoo faŋ neenee kaaɲanta le. Allahu akbar. Samsung la mobiloo buka i danku fo Samsung company. Dell computer buka i danku fo Dell company. Gambia identity card buka i danku fo Gambia. Feŋ wo feŋ faasaa labandulaa fo i ye. Woto niyo ka i danti Ala le yaa. Woto atheistoo loŋ fanoo faŋo la fanoo ti. Maŋ ke tooɲaa ti. Kodi? Wo le ye a tinna أذى, toora jamaa ali be a moyi la. Wo loŋ من الذين أشركوا, a ko أذى, tooroo, a ye a ke nakira ti. في خبر مثبت, wo loŋ a ka senoo toora wo toora, miŋ naa loŋ maaloo a si naŋ kaŋ noo. Bari أذى kotoo mu miŋ ti, tooroo miŋ ye a loŋ ko, a ka i sondomoo wisiwasa, a ka i niyo kuyaa, wo loŋ tooroo ti, أذى ti. Wo le ye a tinna Muusa ko, يا قوم لم تؤذونني وقد تعلمون أني رسول الله. يسألونك عن المحيض قل, a ye miŋ ne fo, هو أذى. Discomfort, a ka wo le. A ka kuuraŋo ke bala jaatoo la. Niŋ a tara i maarii naata contact with it, kaatu dead cells loŋ, fasoolu minnu faata. Niŋ i ye contact, i si problemoo bondi baloo bala noo. A ko n ye ko كثيرا, miŋ be siyaariŋ, a ko وإن تصبروا, bari niŋ ali sabarita, wo loŋ muŋ ti, ali ye Ala la diinoo muta, ali ye a baara ɲaama. Bari n si dandalaaroo ki jaŋ. Sabari kenseŋo, i sabarita miŋ kaŋ, tooɲaa te i sondomoo kono, a te i nafaa la. Wo le ye a tinna diyaamoo i daa kaloo la. Ite suufoolu buka wo jikoo baara, wo jikoo ti taa, a te ite nafaa la. Wo le n na kuuraŋo ti. We talk much, but we do little. Ɲiŋ ne mu n na kuuraŋo ti m be miŋ kono. Diyaamoo siyaata bari baaroo te ke la noo. وإن تصبروا, niŋ ali sabarita, ali tuta Ala la diinoo kaŋ, feŋ kana ali bondi jee tooɲaa tooɲaa kaŋ. A ko وتتقوا, ali ye ali faŋ tanka, juubee fuloo bee ke ɲoŋ bala, الصبر احتباس النفس على اتباع ما جاء به محمد صلى الله عليه وسلم. والاتقاء wo loŋ وقاية من الوقوع في المعصية الله. Kana bula Ala noo la yaamari soosoo nooma. A ko فإن ذلك, a ko ɲiŋ kuwo tooɲaa tooɲaa. A juubee de. فإن ذلك, wo kuwo niŋ i ye a je a ko ذلك, a maŋ a fo فإن هذا. Kaatu kuu loŋ a koleyaata ka a soto. وما يلقاها إلا ذو حظ عظيم. Wo le ka a soto noo. A ko إن ذلك promotional, a cikata baake le, is high level. Wo le ye a tinna a ko إن ذلك, wo kuwo miŋ ka a fo a cikata baake le. A ko من عزم الأمور، من الأمور المعزومين عليه. Wo lemu kuwolu ti miŋ ye a loŋ ko tafoo keta a la. I ka ɲiŋ ne kili, i ye azmoo kili, wo lemu bassaroo ti, wo tumoo i be feŋo miŋ moolu ye a tafundi i be wo le la. من العزم بمعنى المعزوم عليه. Wo lemu feŋo ti i fankata miŋ na. A ko wo lemu feŋ fankariŋo ti. Bari, janniŋ m be bo la jaŋ, n na kuu kiliŋ ɲininkaa n faŋo la. Lukmaana ye ɲiŋ ne fo a diŋo ye. A ko إن ذلك من عزم الأمور. Wo le a fota jaŋ. Bari suura jumaa loŋ, suura jumaa loŋ a ka a fo, Suratu Shura, na jee juubee baŋ. A ko ولمن صبر وعفا. A ko ɲaadi, فإن ذلك لمن. A ye laamoo tambindi لمن, laamoo miŋ ka a kili لام الابتداء. A naata توطئة, kaloo le bi jee. Wo lemu n kalita n na semboo la, moo wo moo ye a loŋ ko a sabarita, a yamfata. A ye إن naati miŋ ye kibaaroo bambandi. A naata muŋ na? La, a ye laamoo ke miŋ bala, la min azmil umur. Ɲiŋ kuwo ka kuyaata de. Muŋ ne ye a saabu a ye wo safee wo ɲaama? Luqman aniŋ jaŋ a ye wo safee teŋ. Inna dhalika min azmil umur. Kaatu foloo foloo Suratu Shura, a ka diyaamu moo le ye, moo miŋ tooɲi, fo labaŋo, jaza'u sayyi'a sayyi'atun mislaha. A ko bari faman afa, a ye miŋ ne fo jee, faman afa, a naata kafaroo ke, a ko fa inna Allaha la yuhibbu zalimin. Koni, woto i ye wo maarii tooɲi le fo a ye bandi. I ye moo miŋ tooɲi, dimoo be a bala, puru wo ye sabari, wo le koleyaata ka tambi moo miŋ maŋ a ke foloo. Ɲiŋ doo a ka a fo i ye le ko a bi naa, bari a maŋ naa foloo. Niŋ Ali Imran. Luqman fanaŋ taa ka a diŋo yaamari, a bi naa le, aniŋ bii fondinkeelu, a maŋ naa foloo. Bari Suratu Shura, wo dunta a kono le fo a ye bandi. Wo le ye a tinna wo taa a ye a bambandi, a ko la man. A ye laamoo naati miŋ ye kaloo naati, a ye inna naati miŋ ye kibaaroo bambandi, a ye laamoo naati koteŋ tawkidan inna toobala, wo le mu muŋ ti inna dhalika, a ye laamoo naati tawkidan ismu inna, a ye muŋ ne ke a bala, a ko la min khabaru inna. Inna la kibaaroo to, a ye laamoo ke a bala, a ye tawkiidoo ke siiɲaa saba. Laman, aniŋ inna, aniŋ la min azmil umur. A naata miŋ ne ke, wo le ye a tinna jee wo maarii ye a kalamuta, wo le ye a tinna moo miŋ be kuwo miŋ kono, aniŋ miŋ te kuwo kono, niŋ i be diyaamu la i maŋ kiliŋ. Hadamadiŋo dimoo a meeta a kono, i ka a fo a ye sabari, a maŋ beŋ. Wo dimoo bondi a bala, wo koolaa i naa sabaroo fo a ye. Bari moo miŋ maŋ taa dimoo koto foloo, i si a fo a ye noo, niŋ dimoo ye i tarandi, i si sabari. Qur'aanoo ka wo le fo n ye jaŋ. Ɲiŋ kumoo kawakuyaata, Qur'aanoo ka diyaamu teŋ ne. Woto niŋ n futata jaŋ, niŋ a maŋ n seloo jaŋ, inshallah, wo ndeŋ ti jaŋ. Aniŋ Ala ye a ke. Min azmil umuri, wo lemu fanka feŋolu miŋ mu fanka feŋolu ti. You know, the greatest ideals, the biggest, the difficult things. Al azmu bi ma'ana ma'zum, a ye masdaroo naati min azmil umur, a ye jam'oo ke alhaal, ɲiŋ mu alhaaloo le ti. Alhaaloolu bi ma'ana min azmil umur, wo lemu alhaaloolu bee kolemaa ti miŋ niyo ka fanka miŋ na. Kaatu jam'oo miŋ mu, niŋ i ko amrun, jam'u fula le be a la. Niŋ yaamaroo lemu, wo mu awamir le ti, niŋ alhaaloo lemu, wo lemu umur, wo lemu keeɲaalu ti, the condition. It's one of the difficult conditions, mental state, miŋ ye a loŋ ko man can sustain because you are already in and experience, you know, the difficulty, the pain. So wo le ye a tinna niŋ a be sabarindi la, niŋ i taata Suratu Shura, jee a ko i ko laman sabara. Fo wo nte baŋ. Laman afa, voilà, laman sabara wa afa. A ye sabaroo naati, a ye afa naati, a ko la min azmil umur. Ha? Ghafara, laman sabara wa ghafara. Wo lemu i ye junube kafaroo ke moo ye, bari a taata jaŋ na, a ko i ko, a ye a foloo wo le to. A ko, walladhina idha asabahumul baghyu fahum yantasirun. Bari a naata a fo, jaza'u sayyi'a sayyi'atun mislaha. Ka a tandi ko Qur'aanoo maŋ lafi julujoo la. Niŋ i ye a je a ka a fo teŋ, a ye bee toolaa too kiliŋo la. Miŋ ye tooɲiroo ke, wo le ye sayyi'a ke, bari miŋ be jooroo ke la, a ye a toolaa sayyi'a la. Ite miŋ ye tooɲiroo ke, i si a loŋ ko i be a ɲoŋo kele la. Ite miŋ ɲanta a ke la, i si hakiloo tu ko a ye a toolaa sayyi'a la, ko a maŋ lafi i ye julujoo. Niŋ i sabarita, i ye junuboo kafari, a ko la min, i maŋ a je a ye laamoo naati, miŋ dunta inna la khabaroo to ka a bambandi, a naata laamoo fo tawti'atan lil qasam, kaatu n ŋa a loŋ ne ko laamoo miŋ ka tawkiidoo ke, niŋ a naata a ka duŋ kaloo kono waajiban, niŋ a tara laamoo maŋ kuntu baaroo la, bari niŋ a tara a keta fiiloo ti miŋ ye a loŋ ko a keta mudaariŋo ti, a keta mustaqbaloo ti, a keta musbitan ti, ghayra mafsula min laamihi, wo lemu a maŋ tara kuntu baaroo bala. Niŋ n futata jaŋ n si a fo alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah, fo niŋ a mara sooma kodi. Sooma, inshallah, n si continuer, n si duŋ. Miŋ tuta jaŋ a maŋ beteyaa. Alamaa Ala ye m bee ke kumoo moyilaa ti. Alamaa Ala ye m bee maakoyi, inshallah.